Los pájaros carpinteros son un grupo de aves que pertenecen al orden de los piciformes, dentro del cual a su vez están agrupados en la familia Picidae. Esta familia tiene unas 220 especies comprendidas en 35 géneros. Uno de los géneros es Colaptes, y en este video trataremos sobre las 5 especies que se pueden ver en Argentina, y características en común de varias de ellas. Muchas de las especies de este género son de hábitos terrestres y rupícolas, aunque también aprovechan los árboles en bosques, no solamente para buscar alimento, sino principalmente para anidar. Están muy bien adaptados para trepar por los árboles, con sus fuertes patas y cola que les sirven de sostén. Estas aves realizan agujeros en los troncos de los árboles, especialmente los que son añosos, donde excavan con su fuerte pico una cavidad de medio metro de longitud. En el caso de evitar lugares con escasez o ausencia de árboles, excavan un agujero sobre barrancas o incluso en el suelo, como es el caso del carpintero andino. Su alimentación consiste principalmente en insectos y sus larvas, que captura picoteando los troncos de los árboles con su potente pico, extrayéndolos con su larga y pegajosa lengua rematada con diminutas púas en la punta. El dimorfismo sexual entre ambos sexos es escaso. Solamente se diferencian en la línea malar, que es roja en los machos y negra en las hembras. Suelen descender al suelo donde capturan hormigas y termitas en sus nidos, aprovechando también sus larvas, que consiste casi exclusivamente en su alimentación durante la etapa reproductiva. Ocasionalmente pueden consumir semillas. Las especies más difundidas en Argentina son el carpintero real y el carpintero campestre en la zona central del país. Mientras tanto, en los bosques andino-patagónicos, el único representante del género es el carpintero pitío, bastante común en esa región. El carpintero real es frecuente tanto en montes, arboledas y zonas periurbanas con arbolado, aunque también se lo puede ver incursionando en campos abiertos, donde hay pastos cortos en busca de insectos que hay en el suelo. Suelen posar en ramas, palos y alambrados. Es característica de esta especie su nuca roja y su plumaje dorado moteado de negro. El carpintero campestre es mucho más terrícola que el carpintero real. Se lo ve principalmente en campo abierto y su alimentación es similar. También hace su nido en huecos que excava en árboles vivos o muertos. Se caracteriza por su coloración amarilla en cuello y pecho. El carpintero pitío es más arborícola que las especies anteriores, aunque también desciende al suelo para buscar alimento. Habita bosques conformados principalmente por especies del género Nothofagus, como la lenga, el ñire y el raulí, entre otros. También está en zonas con arbustos que bordean el bosque. Su coloración es gris, barrada con negro. Su cara es color crema, en tonos amarillo o rosa amarillento. Todos estos carpinteros suelen andar en pareja, aunque luego de la temporada reproductiva se los puede observar junto a sus crías, que alimentan ocasionalmente hasta cuando están bien emplumados y se asemejan a los adultos. Otras 2 especies podemos encontrar en Argentina. El carpintero andino vive en los Andes centrales, en pastizales y roquedales de la Puna y en valles altoandinos. Es algo similar al carpintero pitío en su coloración, aunque el vientre es de color claro. Su pico es el más largo dentro del género. El carpintero dorado gris habita los bosques de yungas y tiene colores bastante diferentes a las otras especies,
teniendo tonos más rojizos en su plumaje. El carpintero real verde es una subespecie del carpintero real. Vive en bosques y selvas de la mata atlántica. Hasta hace poco se consideraban que era de diferentes especies. Los carpinteros del género Colaptes son quizás los más comunes de la Argentina, y todos ellos tienen una gran belleza.